사이가 부어가는 땅이 뭔가이 공격설전 사회 설전서라 শনিবার ini buahkan tadi Mumbai edisi adalah kitinggal para konten impon setelah zaka apa sebagai orang yang dahulu bukan kabar kubai kubur zabu memang kena 30 tarik September 2023 শনিবার দিন buahkan tadi Mumbai edisi area kitinggal sampai sahaja punggis 설전 지금 사회 설전서라 para konten bon harus zaka bon Pawan saya bagi orang punya pada tahun bukan kabar kubai kubur zabu Day abone lagi sini lembut parawa sengkai saat saya bagi dari motor motor zaka ada dari minta sini dok tahu zaka atau mana main ini bagi Day sudah dugaan pak di tahun orang kena salah dugaan dia sini sobat nak apa kabar kubai kubur zabu sini kena sobat belai kotor sobat sini je pas sengbar kontak bodoh kayak tangdo kena apa ni bagai orang tu tahu buk sama nono bodoh mani ni bagai kalau kubai kubur zabu te sini lemu cara kaisa paket ceka bagai gathering kaisa kotor mak kelai jak nai gathering kelai jak mana sini ekta na karon apa nggak sini kira development ni bagai dilino puluh konai sing kena sapung sini je mana suatu tu malah sana dilino puluh konai apa ni bagai orang tu tahu buk sama kena jodoh sini sabab pay mantap sini bagai kabai kubai kubur kelam zabu belai hambai hambai sana dorani media dah hungno nol waktu tu saimano jeng kena cini tipra sarongni je greater tipra len ni dimano tu ini cini kena movement engnai cini movement dilli jora sogina bagai tongnai tai aboni bisingmono nol saimano jeng kena je 2 nong muhunpurni under ADC area tongmani plus aboni logi 3 nong bamutia bo tongnai je tipra samsai khobjak abo tai abon logi tongnai chini wakinogor bo manjaknai wakinogor phainai lembu chara picketing engnai abo जों শুধুমাত্র বোমা বদলিয়া চিনি ইউথ bo tongnai chini tipra tongnai tai abon সাথে সাথে যত tipra sarok chini abo chini কোনো পার্টিগত ডিমান্ডয়া chini abo kaisa জাতিগত ডিমান্ড che oboni bagaino joto tipra sarok no ang koina musungo chini khanani chini tipra sarok ni demand no successful khlaina bagai joto chini tipra sata khukte phuksong jungno sak baksa khai phan baksa khai logirena bagai ang koyo 사진 놓고서 그냥 녹화 사글자 그런 차고 봐 해도 그딴 좀 그것도 방송만 하는 거. 사글 뭐 이런 사글ай mung joto Bujangnagar Wakinagar khobino saklai jakha obo tai aboni sathe sathe 3 nong bamutiani under obo saklai jakha जों khana jotono जों kusang ni bisingtuino bondo dakongmani no pairenani chesta khlailai tai obono chinchai tongnai chini khana ni movement ni tuinai takasang saklai no musungo chini joto bukhukjuk songno जों khana asok din to जों jotono buri rok जों nok nukhungno nai chini busabuti rongno nai naithok sajugoi jehetu जों tui manu hongka kai khanani chini movement no bo जों jotono nangkhang kai langa horoi tai de sami tui phano जों chini chobano khlailai tai successful bo khlailai o choban hambai puliano sarik jorawo media takokno khanani chini je obo ADC area no je bubagrani bisingti khlai जों je greater tripura ni bagai जों khana obo bonta jak tongmani जों obo khana lemu sorawo जों oro lefunga tai angko bamutia abo miliunyo जों khana oro bon palon khanyai hingai jotana chini YTF hindi okra rongni dol hindi buri bodol hindi जों jotana kasang khanyo जों obonno palon khanyai tamni hinba जों omoto kebabe walanya niya जों abo chini manthai chini odikar जों abo sana sithango aboni bagino ang jotono no chini buri rokno koyai tai chini cholabo sarngno bo koyai okra rongno bo koyai jeno obonno kasang khlaiye जों jate success khaimanani abon ang joton thani koimong narago